tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Akɛ agoo. Amen. Agoo. Amen. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ. Niimɛi a-Jufɔ, Naamɛi a-Jufɔ, Naa Yei Jufɔ ee. Wɔbɔlɔ Mawu oo. Wɔbɔlɔ Mawu oo. Wɔbɔlɔ Mawu Tweduampɔn kɛ ŋa asaase afia. Ni bo ŋwɛi shikpɔŋ. Obɔ jeŋ koji, obɔ gbekɛ kɛ anai, obɔ ŋshɔ kɛ koi, obɔ shia kɛ tɛi, obɔ adesai kɛ wulu, okɛ ehiɛ naa gba. Lɛ mi nɛ miwa fã nɛɛ kɛtsɔɔ bo. No jɔɔ nɔ. Okɛ shishi nɔ fɛɛ nɔ wɔbaaba kɛjɛ odɛŋ, eye omanye, efee shwelemɔ, efee nɔyaa, efee ekomefeemɔ, kɛ Osu, kɛ Osu maŋbii fɛɛ, kɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ta sɛɛ nɔ, kɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni hiɛ anɔkwale sɛɛ. Ayi abua mɔ. Ni wɔkpa ni wɔgba fɛɛ atsɛ ni wɔnyiɛ. Mɔ shia ni wɔbote. Nitsumɔ wɔtsu yɛ biɛ nɛɛ. Wɔtsu ni Osu ajaje, ni Osu akɔ maŋ kpɛ sɛɛ gbogbo. Wɔba kɛjɛ odɛŋ. Akɛ agoo. Amen. Sukula teni okanshanka, ya mɔ afɔ mɔ konu ee. Afi okropo, sanfle kpokpo mɔ konu. Obenase mɔ konu. Nyanje mɔ konu. Duduku mɔ konu. Osutuma mɔ konu. Nadu mɔ konu. Baake mɔ konu. Aunu Masako mɔ konu. Kumi Misa mɔ konu. Obu mɔ konu, Onya mɔ konu, Obu mɔ konu, Aduke mɔ konu, Okpla mɔ konu. Okumake mɔ konu, Sa mɔ konu, Bentu mɔ konu. Nyɔgba mɔ konu, Sɛbi fɛnyɛ fɛnyɛ konu. Oboshintɔ mɔ konu. Adade mɔ konu. Shawe mɔ konu. Omanu mɔ konu. Aduse mɔ konu. Anklo mɔ konu. Kweku Ahinta mɔ konu. Wakaka dono, owi bi owi. Ayayɛ mɛ tolo bi tolo, afi eka afi akɔ bi aji kɔ. Tɛte agbo kakraku, ara onyi fɛnyɛ konu mɔ ee. Osudade mɔ konu. Asanbra mɔ konu. Amɔkɔlɔnto mɔ konu. Sɛn Kofi, sɛn Kwa, sɛn Kwa, onyi fɛnyɛ konu mɔ ee. Naa Kɔle aboyo. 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 Fofie, Shieku, Kwaku Bli, Katamanso, Bonso, Emisa, Ayɛ, Ifojo, Akroma, Akotia, Asibi. Agbɔn yɛ ni oo. Agbɔn yɛ ni oo. Agbɔn yɛ ni oo. Kusum Twi, Kusum Pra. Sakumɔ Ofite Osa. Nyɛ fɛɛ nyɛkɔ nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ aba jɔɔ. Akɛ nyɛmatsɛ nyɛ klo bi abi fɛɛ. Nyɛmatsɛ nyɛ aŋkro, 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 aŋkro. Shi ni atsɛ mɔ, tsɛ nyɛ fɛɛ. Tsɛ kɛjɛ Buta ba kɛjɛ Buta kɛgbe Laŋma. Kɛjɛ Laŋma kɛgbe Adanshia. Adanshia kɛgbe Koi. Kɛjɛ Koi kɛgbe Woi. Nyɛ bubru nɛɛ tsɔ ee. Miitsɛ nyɛ shwee. Miitsɛ nyɛ ŋmaa. Miitsɛ nyɛ okanyo ee. Miitsɛ nyɛ shebra. Akɛ mɛi bikɛ bibioo ji mi na fɔfɔ sa. Miibi wala sɛɛtsɛlɛ. Miibi shwelemɔ. Miibi nɔyaa. Miibi ekomefeemɔ. Suma fɛɛ suma tso. Fita wɔyɛ shia nɛɛ bianɛ. Maŋ lumɛi fɛɛ nyɛdɛŋ ee. Wɔ maŋtsɛ ni tu, wɔtu yɛ nyɛdɛŋ. Tete ni nɔ te owo yɛ nyɛdɛŋ. Nakai nɔŋŋ mli hu yɛ nyɛdɛŋ. Jaasefoi ni yɔɔ nyɛdɛŋ. Akwashɔŋ ni yɔɔ nyɛdɛŋ. Maŋkralofoi ni yɔɔ nyɛdɛŋ. Wɔwɔi ni yɔɔ mli fɛɛ nyɛdɛŋ. Wɔyei abɔ ni yɔɔ nyɛdɛŋ. Asafoanyɛ kɛ asafoajemɛi ni yɔɔ mli fɛɛ nyɛdɛŋ. Naa, wɔ mɛi diɛŋtsɛ ni yɔɔ mli fɛɛ nyɛdɛŋ. Wɔ fɛɛ nyɛ, nyɛ fɛɛ wɔ dɛŋ. Koni amɔ mɔ fɛɛ wɔtee tsɛ tsɛ. Akɛ wɔkɛ diŋ ba. Wɔkɛ eya ya. Atsɔ wɔ fɛɛ ni shia tsɔ ni mla kwɛ. Be mli ni wɔyɔɔ biɛ shwane nɛɛ, aloo leebi nɛɛ. Wɔyɛ biɛ yɔɔ manye naa. Akɛ wɔ shia ni wɔna. Wɔbaatsu Osu nii. Ni Osu akɔ maŋ kpɛ sɛɛ gbogbo. Lɛɛlɛŋ. Wɔjɔɔ shia nɛɛ. Owɛ ni yɔɔ, ebɔle wɔ Osu maŋ nɛɛ fɛɛ naa. Amɛwa wɔ. Wɔwo Osu lɛ nɔ. Wɔtsu nii ni shia jɔ. Ni mla kwɛ Osu maŋ nɛɛ. Ni wɔba kɛjɛ nyɛdɛŋ. Akɛ wɔ gbekɛ bibii ji wɔ. Wɔna kumi, na kumi amli nii. Nyɛgbɛla wɔ nyɛgbɛ kumi amli. Jɔɔmɔ kɛ shweremɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Naa eko fɛɛ eko naa ni ama jɔɔmɔ kɛ shweremɔ ajɛ kɛba. Nɔ ko fɛɛ nɔ ko nɔ ko naa bu ya wie. Jurɔ ba. Mɔ ajɛ wɔ kɛjɛ, mɔ kɛjɛ ama. Mɔ ajɛ wɔ kɛjɛ oshina mli. Mɔ ajɛ wɔ kɛjɛ kpatu gbele mli. Mɔ adro wɔ naa dro ama je. Enyɔ fɛɛ enyɔ kɛ sunɔ kpana kui. Ni amɛtee oshia wɔ, ni amɛkɛɛ eka hiɛ wɔ, eka hiɛ amɛ, eka hiɛ amɛ, eka jɔ, ajɔ amɛ lo. Ayi abua wɔ, kɛ jɔɔmɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ, ni shia jɔ, ni mla kwɛ tswa loo ma jɔ mla wɔ fɛɛ. Mani kasa. Okansha. Agoo. Amen. Agoo. Kutu, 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 bii fɛɛ. Lumɔ abɔ. Ni wɔtsɔ Osu nɛɛ kɛho. Fɛɛ nyɛle. Amɛ kɛ jia mɔ ni yɔɔ Osu dani nyɛshi nɛɛ, nyɛtee, nyɛmɛi nɛɛ nyɛjɛ nyɛ abɔ mli. Wɔnyɛwa wɔ. Nyɛmɔ mɔ fɛɛ ntɛ tsɛ jia. Akɛ ta wɔtsɔ ajɛ wɔ ta nii. Shi nyɛta nii yɛ kumi amli. Wɔnyɛdamɔ shi. Nyɛdamɔ sɛɛ fɛɛ. Koni wɔ flo ba juna shi wɔnɔ. Koni nitsumɔ akpa wɔbatsumɔ. Koni nitsumɔ aye emuu. Nitsumɔ aye, abɔ manye. Nitsumɔ shweremɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Mɔ ejurɔ wɔba kɛ wɔ Osu we. Kashã bo, kɛ ogbo obi shi obu obi a. Yao. Okɛ mɔ ko miigba gbɛ ko ni esa. Yao. Nyɛyɔɔ kumi amli, wɔnaa kumi amli nii. Nyɛjajea wɔ ee. Yao. Nyɛjajea wɔ ee. Yao. Tswa ni omanye ajɔ abla wɔ. Yao. Ni biɔ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ afata. Wɔmaŋ onukpai ji nyɛ. Mikɛɛ mɔ ni baakɛɛ mi akɛ shi, kɛji atsɛ mi biɛ, mimaŋ onukpai tsɛ mi. No esa ni mi maba, mata shi mama. Ejaakɛ shi, kɛ bɔ fɛɛ bɔ ni oshɛ, kɛ maŋ onukpa tsɛ bo lɛ, etsɛ. Nyɔŋmɔ wo. Nyɔŋmɔ to nyɛ. Nakai bo lɛ nɛ esa wɔkɛha nyɛ. No mibiɛ ba, miba akɛ shi Nyɔŋmɔ eto. Ni nitsumɔ nyɛkɛ matsu lɛ, matsu. Wɔ nii ni mikane nɛɛ, nyɛnitsumɔ fɛɛ nyɛbaatsu lɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ afata nyɛ. Lɛ diɛŋtsɛ aha nyɛ nyɛmɔ kɛ nilee nyɛkɛtsu. Ni jɔɔmɔ afee nyɛnɔ. Amen. Amen. Nuŋtsɔ, maŋ Nuŋtsɔ, wɔŋɔ shidaa kɛ woo fɛɛ wɔha bo ŋmɛnɛ leebi nɛɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji bo. Naa wɔna ekpe shi yɛ ohiɛ. Nuŋtsɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni wɔyɔɔ lɛ, owe lɛ, akɛ wo ogbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ. Maŋtsɛ, maŋ Maŋtsɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔdamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ, naa he ko ni Osu maŋtsɛmɛi kɛ onukpai ena ni akɛbaatsu nii. Wɔmiikpa fai, beni wɔbaagbele ni abote mli nɛɛ, wɔnyɛŋ wɔbote mli ni jeee bo ogbele oha wɔ. Wɔ Nuŋtsɔ, ha omumɔ krɔŋkrɔŋ akpeleke shi, ni eye lumɔ yɛ biɛ, beni afee nitsumɔ wɔbaatsu nɛɛ, efee omanye akɛ wo ogbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ anunyam. Ha wɔnɔ bii abote mli yɛ bo Nyɔŋmɔ Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi. Yehowa Nyɔŋmɔ, ni oyɔɔ hewalɛ nii fɛɛ nɔ, ni obii miibote tsu nɛɛ mli. Wɔmiibote mli yɛ bo onunyam kɛ ohewalɛ mli. Ha omumɔ krɔŋkrɔŋ lɛ aha tsu nɛɛ nɔ, ni wɔya mli yɛ ohewalɛ mli. Amen. Amen. Nuŋtsɔ, wɔŋjɔɔ ntsi ŋkpɔ tsi nɛɛ, nɔ yɛ bo Nyɔŋmɔ Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi. Amen. Amen. Kɛha nitsumɔ kpakpa yɛ bo Nyɔŋmɔ Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi. Amen. Amen. Klɛŋklɛŋ wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi, asɔle moŋ, wɔbaada lɛ shi ekoŋŋ. Wɔbaada Papa Osɔfo shi. Papa Osɔfo, Osunyo. Osunyo. Nɔ ni wɔfeɔ fɛɛ kɛyaa kɛbaa nɛɛ fɛɛ, bo toi. Shi yɛ wɔsɛɛ. Ŋmɛnɛ eba. Ni ebawa ni wɔgbele shia nɛɛ naa. Shi ni wɔta ŋmɛnɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛkase nɔ ko. Ni ekɛɛ is a new dawn. That's a new beginning. Ni etsɔɔ akɛ atsuko nɔ ko yɛ Osu. Atsu nii babaoo ni eshɛ wɔnɔ, tɔtɔmɔ kɛ nibii komɛi. Shi wɔhiɛ mli. Wɔba, wɔbatsa Osu nitsumɔ nɔ. Mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ, wɔhemɔkɛyeli ji ni wɔbaafa nɛkɛ gbɛ nɛɛ, ni wɔye kunim. Wɔkɛ fɛɛ afã afã, wɔkwɛ Osu lɛ akɛ wɔje shishi ni ebaahi. Biɛ nɛɛ ni wɔba nɛɛ, wɔkɛ biɛ fee wɔ admin office. Biɛ wɔbaatsu Osu nitsumɔ fɛɛ yɛ. Kɛ Nyɔŋmɔ baanyiɛ wɔsɛɛ ni palace lɛ agbele, wɔbaana wɔfee yɛ jɛmɛ. Wɔ ŋmɛnɛ wɔwie biɛ. Wɔ fɛɛ wɔbale biɛ. Wɔbaafee biɛ. Wɔbaa tour the place. Mɛi ni eyako amɛya round. Ejaakɛ ekolɛ mɛi ko kate ko aba mli nɔ. Eko a garden lɛ mli fine. Kɛ nyɛtee. Tsu yɛ gbɛ agbele ekomɛi. Nyɛya round. Kɛ nyɛna biɛ. Kɛ mɔ ko bi he ni Osu admin office lɛ yɔɔ, kɛ nyɛ direct lɛ. Wɔda osɔfo shi ko kɛtee sɔlemɔtsu lɛ mli. Wɔgba, eko fɛɛ wɔbaaba. Esɔle aha wɔ fɛɛ, ni wɔta wɔtsui ahe, ni wɔsumɔ wɔhe akɛ ekome ni. Alata bii yɛ biɛ, Ashinte bii yɛ biɛ, Anɔhɔ bii yɛ biɛ. Mɛni eko efee wɔ? Efee wɔ eko efee wɔ. Kɔnɔ ya. Tswa, ni omanye aba wɔ. Yoo, nitsumɔ wɔbaatsu nɛɛ, Osu fɛɛ nitsumɔ ni. Ni ebagbele naa yɛ hewalɛ kɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee naa. Wɔ fɛɛ wɔye odase. Tswa omanye aba. Yeah. Miheɔ miyeɔ akɛ yɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, sooner or later, wɔbaaya palace lɛ. Jɛmɛ ji he ni esa ni nuumo ata. Ni in short period lɛ, wɔhemɔkɛyeli lɛ ebaaba mli. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi yɛ biɛ nɛɛ akɛ ekomefeemɔ nɔ hewalɛ yɔɔ mli. Oo. Agoo. Bo agoo wani. Klɛŋklɛŋ, mikɛ shidaa baaha Yehowa, Kpeteŋkpele Maŋtsɛ. Lɛ edro wɔ ŋmɛnɛ leebi nɛɛ, wɔkɛ shidaa ha lɛ. Nɔ ni ji enyɔ nɔ, Oku Osɔfo Reverend Dagadu, wɔmiida bo shi waa akɛ shi wɔfɔ ni wɔtsɛ bo on a short notice shi obu wɔ kɛ bulɛ ha wɔ ni obasɔle oha wɔ. Ni sɔlemɔ ni osɔle oha wɔ, message strong yɛ mli ni wɔbaakase nii kɛjɛ mli. Agbɛnɛ, ni ji etɛ nɔ, mikɛ shidaa ha Kpekpeme Jaase kɛ Osu Jaase fɛɛ, ni leebi nɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛba biɛ ni wɔbagbele wɔ office nɛɛ. Oti ni ka wɔ office new one nɛɛ, nyɛ ji, wɔmiiba wɔbatswa Osu lɛ kɛma shi ekoŋŋ. Enɛ ji the new Osu. Be ni ye be ni mikɛɛ yɛ Mandela Park lɛ, wɔbaafee the new Osu. Nibii ni etɔntɔn kɛ nibii ni ejaje ko fɛɛ wɔbaajaje. Wɔtswa mɛi ma shi. Jeee mi ekome mihewalɛ. Ni mɔ kome nyɛŋ ni lɛ, mɔ kome too ni efee. Shi nitsumɔ kɛ wɔ fɛɛ wɔnɔ. Wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔwala awo mli. Koni ana. Koni maŋbii ana akɛ this is a new Osu. A new direction. Ni hiɛ akɛ shi, ni mɔ baadamɔ wɔsɛɛ. Wɔ image lɛ, kɛ mɛi ni bato Osu lɛ, baadamɔ wɔsɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ka wɔhiɛ, wɔbaafee. Tswa, tswa, ni omanye aba wɔ. Inshallah.